Diferencias y tratamiento de la tos seca y la tos húmeda. En la tos seca no hay expulsión de moco, mientras que en la tos húmeda sí que lo hay. La tos improductiva está acompañada de dolor de garganta e irritación, mientras que la tos productiva está acompañada de congestión nasal. Si tienes tos seca te va a costar dormir, mientras que si es húmeda puede que no. El tratamiento de ambas es muy diferente, por eso es importante saber qué tipo de tos tienes. Para cortar la tos seca tenemos antitusígenos como la codeína, destrometorfano o cloperastina. Y para la tos productiva hay que favorecer la hidratación y fluidificación del moco, con fármacos como acetilcisteína, ambroxol o guaifenesina.